Фӏэхъус гуапэ псоми фызохыр. Ди хабзэр зыфӏэтща ди нэтыным фыкъыдогъэблагъэ. Адыгэ хабзэм утепсэлъыхьыныр тыншӏэм. Дэ ди хэкужьым илъэс тӏощӏкӏэ зыхуихьэсыжу ди хабзэр зытхыжа, ар къыдэзгъэкӏа тхакӏуэ Мафӏэдз Сэрэбий мыгъуэм къыдигъэкӏа Адыгэ хабзэ тхылъым деплъурэ, абы пкъыгъуэ гуэрхэр къыхэтхыурэ ди хабзэм и дауэдапщэхэр къывэдгъэщӏэжыну, ахэр фигу къэдгъэкӏыжыну араси, мыдрейуэ жысӏэну сыхуейт, Адыгэ хабзэ жыхуэтӏа хэкум къыщыдэкӏа мы тхылъыр тыркубзэкӏэ зэдзэкӏауэ щытщ. Тыркубзэкӏэ абы и фӏэщыгъэцӏэр Çerkesler ve Gelenekleri жери, Тыркум ди адыгэ зэгухьэныгъэ, ди хасэхэм Нэхъыбэм щаугуэшыр, ахэми къыщыфпэщӏэхуэфынущ, итӏанэ интернеткӏэкӏ хэт хуеймикӏ я хэщӏапӏэм, я адресым яхуедгъэхьу апхуэдэщ. Мыдкӏэ къэдгъэзэжынщи, адыгэ хабзэм Нобэ Тыркум зэрыщызекӏуэращ нэхъ дызытепсэлъыхьынур. Хэкурамикӏ, модкӏэ Иорданием, Сирием, адрей къэралхэмикӏ зэмыщхьурэ адыгэ хабзэр догъэзащӏэ, абы дыхэтщ. Итӏанэ адыгэ хабзэм зэман зыбжанэ дэкӏа нэужь, ар лӏэщӏыгъуэу къыщӏэкӏынущ, дауикӏ, зехъуэжыр зыгуэрэм. Псалъэм папщӏэ, япэм щыхьэкӏуэм жэназы хабзэхэм шыкӏэ кӏуэуэ, сэ сщӏэрэ къамшыр ӏэ сэмэгумкӏэ иӏыгъыу щытым, ар щыхьэкӏуэу зэрыщытыр, гуауэ ӏуэхукӏэ зэрежьар къуигъащӏэу, ижьымкӏэ епсыхрэ ижьымкӏэ шэсыжу ахуэдэурэ щытащ. Дауикӏ, нобэ шыри дыщымыӏэжкӏэ, мы зэманри нэгъуэщӏ зыгуэрым дыщыхэхуакӏэ, псалъэм папщӏэ, телефонхэмкӏэ, СМС-кӏэ, мис ахуэдэу хъыбари догъащӏэ. Ауэ плъагъурэ, абы и купщӏэр дымкъутауэ, мохуэдэ зэманым мохуэдэхэм я къуэ, мохуэдэм я цӏыху дунейм ехыжаси жыӏэу, ахуэдэу ари тхауэ жысӏэну сызыхуейр араси, нобэ мис ар güncellemiş тщӏа жыпӏэ хъунущ. Абы ещхьу дэ ди хабзэр нобэрей зэманым зэрекӏум ещхьу ари къэгъэщӏэрэщӏэжын хуейуэ къыщӏэкӏынущ. Ауэ сэ нэхъ сызытепсэлъыхьыну сызыхуейр иджыпсту Адыгэ хабзэ тхылъым зы мыст къыхэсхащ, сэ моуэ зы темэ къыхэсхаси, абы моуэ зы пычыгъуэ тӏэкӏу сыкъыфхуеджэнурэ абыкӏэ сывдэгуэшэну, фи гупсысэхэри къэфтхыу щытым, дяпэкӏэ къыдэкӏыну къыдэкӏыгъуэхэм, адрей зэпсэлъэныгъэхэм и деж ахэми дыхэплъэнс, зэгъусэу и жэуапхэмикӏ дытепсэлъыхьынащ Тхьэм жиӏэм. Мыбдежым дэ ди адыгэ хабзэхэм щыщу лъыхъу жыхуиӏэ псалъащхьэм моуэ ипэм дежым зы тӏэкӏу мащӏэу сыкъыфхуеджэнс. Иджыпсту лъыхъум и гугъу щытщӏкӏэ жыӏэпхъэщ, мыбы и къекӏуэкӏыкӏар нэгъуэщӏу, щхьэхуэу къыщӏэкӏынущ. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, адэ лъэхъэнэжь дыдэм узэӏэбэкӏыжрэ бзылъхугъэхэм я лъэпкъым цӏыхухъур щӏалэр яшэу, ар абы яхэсу, бын игъуэту, ауэ а сабийр анэм и лъэпкъым ейуэ щалъытэм щыгъуэ, гугъэ пщӏы хъунущ щхьэгъусэ лъыхъуэу хэдэу къыхэзыхыу щытар бзылъхугъэхэр, хъыджэбзхэр арауэ. Апхуэдэм тхыдэри щыхьэт тохъуэ. Псалъэм къыдэкӏуэу жытӏэнщи, иджыри къыздэсым щӏалэрэ хъыджэбзрэ щызэрыцӏыхукӏэ, зэпсэгъу хъуну мурад щащӏкӏэ, пашэныгъэр щӏалэм иӏыгъ хуэдэу къытщыхъуми, ар хъыджэбзым я ӏэмалщ нэхъыбэм. Хэдэр езы пщащэ цӏыкӏухэращ. Абы я арэзыныгъэ хэмылъмэ, щӏалэм и ӏуэхум зыри къикӏынукъым. Дауи, мыбы хыхьэркъым зи гугъу тщӏа унэидзыхьэ хьэкӏэкхъуэкӏагъэр. Абы ӏэджэ къуигъэгупсысынущ, дауикӏ. Сэ къытызогъэзэжри, Зэман кӏэщӏкӏэщ мыбдежым ди нэтыныр зэрыхъунури, сэ Тыркум и Мараш къалэ хиубыдэ Джылахъстэней жылагъуэм мис мы лъыхъумрэ нысашэмрэ зэрыщекӏуэкӏым моуэ тӏэкӏу кӏэщӏу щыгъуазэ фысщӏынущ. Дауикӏ, адыгэ хабзэр псори зыс, ауэ хэгъэгу-хэгъэгукӏэрэ, сэ сщӏэмыгъуэрэ, тӏэкӏу зыгуэрурэ зыщхьэщыдзауэ щытщ, дауикӏ. я купщӏэр зы пэтми. Ди деж сэ мо радиом сыщылажьэмикӏ интервью хуэдэу щӏалэгъуалэхэм сеупщӏт, Къуажэм къыщыпшэм нэхъ къафщтэрэ, хьэмэрэ къалэм мис мы салонхэм щӏэту, тырку джэгу хуэдэу, щауэрикӏ нысэри зыбгъэдэсу дауэ къыфщыхъурэ жыпӏа нэужь, мы лъэныкъуэмкӏэ ди щӏалэхэм нэхъыбэм къуажэ джэгур нэхъ къызощтэ жаӏэт. Ныджы къуажэ джэгу щыжытӏэкӏэ, дауикӏ тӏэкӏу япэрей ностальжи жыхуэтӏэ адыгэ хьэгъуэлӏыгъуэ, абы хэта дауэдапщэхэм ещхьу йокӏуэкӏ иджырикӏ. Псалъэм папщӏэ, нэчыхьытхыр хъыджэбзым и адэм и деж щатх, абы и унэм щатх. Зэман гуэр дэкӏа нэужьынкӏэнэ пӏалъэ къыӏахри, дахэ цӏыкӏум хуэдэу унафэ ящӏ щӏалэр зей лъэныкъуэм. Итӏанэ тхьэмадэри хах, нысашэ тхьэмадэ, тхьэмадэ къуэдзэр, сэ сщӏэрэ, нысашэ махуэм и пэ къихуэу адыгэ джэгур а пщыхьэщхьэм йокӏуэкӏ, нысаплъэ гуэрхэри къокӏуалӏэ. Япэм хуэдэу ныпрэ шынгъуррэ хьэлывэрэ къамыхьми, цӏыхухэр псори зэхуосри, а жэщым я джэгур ящӏа нэужь, етӏанэрей махуэм нысашэ макӏуэри нысэр япэрей хабзэжьым тӏэкӏу ещхьу, шы мыхъумикӏ машинэхэмкӏэ зэкӏэлъхьэужьу, тхьэмадэм и машинэр ипэ иту, сэ сщӏэрэ, кӏэлъыкӏуэу нысащӏэм ейр. Нобэхэмикӏ нысащӏэм и лъэпкъым и дамыгъэр къагъэсэбэпу, зыгуэрхэр тӏэкӏу нэхъ хагъэхьэжу зэманым зэрезэгъым хуэдэу хуежьаси. А псор щӏыжысӏэр мыдэ къэса нэужь унэишэри ящӏ, а уэридадэри кърашу, ари ди хабзэщ дэ. Ныджы мыр зыкъомым ямыдэу, нобэрей зэманым къемыкӏуу, емызэгъыу ахуэдурэ къалъытэ. Абы пэж гуэри хэлъщ, дауикӏ. Сыту жыпӏэм, ӏэджэ ди нэгу щӏэкӏащ, псалъэм папщӏэ, мис мыдэ ди Джылахъстэней дыдэм пщыхьэщхьэ джэгум къэкӏуа хъыджэбзхэм, нтӏэ, япэм хъыджэбзхэш ящӏу, кърагъэблагъэу ахуэдэу къакӏуэт, иджы езыбы е и ныбжьэгъур къещтэ, е и адэ-анэр къещтэри, ахуэдэу джэгум макӏуэ, хьэгъуэлӏыгъуэм макӏуэр. Абыикӏ ди жагъуэ зэрыхъущи, джэгум тӏэкӏу моуэ зы принцип, зы дисциплин хедгъэувэнщ жаӏэри, мис мы Хъыджэбзхэм, къафэ хъыджэбзхэм гъуэшэдж ящыгъыр ямыдэу и жагъуэ ящӏи хагъэкӏыжар. Итӏанэ иджыри нэгъуэщӏ зы щапхъэу къэсхьыфынущ сэ. Къэзыша щӏалэм мыпхуэдэу къызжеӏэ сэ. Сэ си джэгум щыгъуэ жи, къыщытшэм щыгъуэ жи, си щхьэгъусэ хъуам жи, здэкӏуэнур имыщӏэу гъуеиным нэсат жи. Сыт щхьэкӏэ? Сэ сыздэкӏуэ щӏалэр мыдей къытхэмыту, дауэ джэгу мыр, дауэ хьэгъуэлӏыгъуэ? жысӏэри жеӏэри жи. Абыикӏ узэгупсысын куэд хэлъщ нобэ Европэм уеплъым, дуней псом я хьэгъуэлӏыгъуэ, я зэхэтыкӏэм уеплъа нэужь, дауикӏ щӏалэри хъыджэбзри зыщӏыгъуу, а салоным щӏэту, мыр хэкумкӏэ хъарзынэу зыфӏаха хуэдэу къыпщохъур. Унэишэри ящӏу, къыкӏэлъыкӏуэу нэхъ щӏалэгъуалэхэм а щауэри нысэрикӏ щӏэту, мис ахуэдэу ящӏурэ къаубласи. Дэри Тыркум ахуэдэ зыгуэрхэм дыхыхьэну пӏэрэ, дыхыхьэн хуейуэ пӏэрэ? Абы теухуауэ и кӏэухыу мыр жысӏэжынущ сэ, хэкум мы хабзэм нэхъ елэжьу, хабзэ зыщӏэхэм мис мы щӏалэмрэ хъыджэбзымрэ нобэрей зэманым и къэшэкӏэр, мис а Джылахъстэней жыхуэсӏэу нысашэкӏэ щауэр мыкӏуэу къэзышэхэм. Ахэм папщӏэ сыщеупщӏым мыпхуэдэу жеӏэ, Сыт жи мы щауэр щӏепӏэщӏэкӏыр, жи. Уэ уэ умыгъуэ, жи, мыр къызыхуашэр езыращ. Жылэр зыхуэсауэ, нысэр ягъэлъапӏэу къызыхуашэр езыращ, мыбы щӏэпӏащӏэр сыт, жи, мыр нэхъ лъапӏэныгъэ хэту, нэхъ дахэ ӏэ куэдкӏэ жеӏэри, ахуэдэ зы еплъыкӏэ хэтщ. Аращи, ди нэтыным и кӏэм дынэблэгъащ. Псомикӏ сэлам гуапэ фызохыж. Дяпэкӏэ ди нэтынхэм иджыри фыкъыдогъэблагъэ. Узыншэу фыхъу, фӏыкӏэ Тхьэм дызыхуигъазэ.